Okay. Welcome back to my YouTube channel. Sa hiron ke bus arlo si dolo lagi. Prime Minister Narendra Modi. Kedang hidang ho. Hala, Lohing Thepi adim an, lasi la video abang lapu nanglang apa moi. Mo nang, mo nang, pipi dong klang ini, mo nangpaklang mo thu bompo. Not, okay, finally, pamo rong pen kevang. Non si Dillai nang, Dillai nangli chinam lang. Non journey abang non Had a feeling we had something. Could have seen it in your eyes. Took a second, but I'm right here, waiting for you with open arms. How about you coming closer? We can do my place. Maybe we can try meeting up by 7. You'll be staying over, so it's guaranteed. I'll be forever thinking about you and me. Non nang jo bus pen asun elo. Eke men kedam nang vlog idam ho. Monit lake ong. Monit lake so. Eke men dam nang lo jo. Alang ani so. Alang ho. Pu nanglang mo mo de. Video pen. Firstly pon lang pon lang pon iki. Noi, kedam nong la. Acha, video kelang ini, aku video nanglang bom de. Ne aphrang pipi to nangpaklang mon pune mo lang pon bom de. Jo. Masih dam bom la. Hah, lele pela, lak lo honta. Jo, majok ta lapu, ke mi dam mirmar sai de lo. Nanglang, nanglang de. Nanglang, nanglang de. Ko-an adim khelo lang de. Rang si camera on plek lo. Lang ma lang. Mana mana tuli pon jani galte na subscriber longlelo, chima chine. And a half hours later, one eternity later. Jo, lahai jo. Meeting adim. Hiri ajo long. Lasi jo, hidi ajo nele lang. Monit atum monit lo jo. Karbi ta dolo. Parok ta dolo. Adivasi ta dolo. Penang ke dolo. Lang ma lang hoi. Lane konat ma, konat ma. Nangpaklang, nanglang, nanglang. Acha, pini meeting idun ke apuan solo. Meeting adim ta chichar un-edetlo. Ekdom monit ke-ong, ong ma. Arni le keso, kagorom. Phang-ok ke phang-ok. Non ke pamo ke bang adap pen ke bang bus along chedampo pulo. Non hala bus parking na chedampo pulo. Lasi pini video ke la-an lo, mo next arni le chetong kenang de.